Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOku ou fiemaʻu pē ke u hoko atu ʻi he kiʻi talanoa, ē. ʻI he fehuʻi mahuʻinga ne u fanongo ki ai mei he tokoua ko eni. ʻOku ke ʻiloʻi moʻoni ia? Naʻe anga fēfē te ʻiloʻi ia? Hangē ko eni. Kapau ʻoku ke ʻiloʻi ia, naʻe anga fēfē? Ko e talaloto mālie foki ʻoku ou fanongo ki ai, ko e talanoa ha tokotaha naʻe ʻikai pē ke ne ʻiloʻi ʻe ia ʻa Sīsū mei ha taha. Ē? ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Ko ʻeku ʻiloʻi ko ē ʻaku ʻa e meʻa mahuʻinga kiate kitautolu ke tau ʻiloʻi e ʻEiki. ʻOku ou tokanga ki he veesi hono 11, naʻe haʻu ia ki māmani, pea naʻe hoko mai e meʻa kotoa pē fou ʻiate ia. Ka naʻe ʻikai ke ʻiloʻi ʻe māmani. Sai, tuku kehe ʻa māmani ia. He ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi māmani, ʻoku nau manuki ki he ʻEiki, taukae ki māmani. Kuo ʻosi lea hangatonu pē ʻEiki ia. ʻIkai pē ke nau ʻiloʻi nautolu e ʻEiki, ko e tupunga ia, ē? Pea ko e veesi 11, naʻe haʻu ia ki hono kakai, ʻapi totonu eni. Totonu ke nau ʻilo, hala pē ke nau ʻilo. Ē? Manatuʻi e fehuʻi ʻa Sīsū ki he kau ākonga, heʻene haʻu ko ē ki he kiʻi kolo ko ē ko Filipai, ē? Sesalia Filipai. Ko ʻene fehuʻi naʻe pehē, fanongo atu e kakai ko hai au? Ko hai koā au? Sai. Foʻi tokotaha ai. Foʻi tokotaha ai. Tafoki ʻa Sīsū ʻo hanga ange ki heʻene kau ākonga. Manatuʻi e tali ko ē e kau ākonga, talaange, pehē ʻe he kakai ʻe niʻihi ko koe ko e palōfita, Selemaia, ē? Ko koe ko, ē? Taha e kau palōfita. ʻOku pehē ʻa e maʻu ia ʻe tokolahi kia Sīsū Kalaisi. Ē? Pehē ʻa e maʻu ia ʻe tokolahi kia Sīsū. Hangē ko e tali ko ē ʻa e kakai. Ko koe ia ko hai, ko koe ia ko hai, ko koe. Ka ko e fehuʻi. Hangē ko e fehuʻi kia Sīsū. Ka ko hai au? Foʻi tokotaha naʻa ne tali, naʻa ne pehē, ko koe ia ko e Kalaisi, ko e ʻAlo pe ko e, ē? Ko koe ko e Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ē? Fungani māʻolunga. Foʻi tali ko ē ʻa Sīsū naʻe pehē ange ʻe Sīsū, naʻe ʻikai fakahā ia kia koe ʻe he kakano mo e toto. ʻO hangē ko e lau ko ē ki ai, naʻe ʻikai ke haʻu ia ki māmani ʻi he kakano mo e toto, ʻikai ke haʻu ia ʻi he toto, ē? ʻA eni ʻoku tau ʻilo ko e faʻahinga ʻilo ko ē ʻoku tau fai ko ē kia Sīsū, ko e ʻilo fakakakano pē, ē? Ko e ʻilo fakakaukau pē, ʻilo, ē? ʻA ia ko e foʻi fehuʻi ko eni pea tali ʻe he ākonga ʻe taha ko Pita. Ko koe ko e Kalaisi, ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Pea ko e tali mālie. Pea talaange ʻe Sīsū, naʻe ʻikai fakahā kia koe ʻe he kakano, ka ʻi heʻeku Tamai ʻoku ʻi he langi. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ko ē ki ai, e fehuʻi ʻanenai, kuo ke ʻiloʻi ʻa Sīsū? Naʻe anga fēfē hoʻo ʻiloʻi? He ʻikai ha taha te ne ʻiloʻi ʻa Sīsū, ka ʻi hā? Ka ʻi hono fakahā kiate ia, pe ngāue kiate ia ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, pe ko e Tamai, ke ngāue kiate ia, pea ko e taimi ia te ne toki kamata ke ne ʻiloʻi ko hai ʻa Kalaisi, ko hai ʻa Sīsū Kalaisi. Fehuʻi mālie ia. Ke ʻiloʻi nai ʻa e ʻEiki, ke ʻiloʻi nai ʻa Sīsū ʻa ia ʻoku ke malangaʻi? Ē, ko e tali. Pea ko kinautolu naʻa nau ʻiloʻi ia, ne ʻoange ʻa e mafai kiate kinautolu ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Hoko atu ʻi he veesi hono 13, ʻa kinautolu naʻe ʻikai fakatupu ʻe he toto. Ē? ʻA kinautolu naʻe ʻikai fakatupu ʻe ha toto, pe ʻe ha loto ʻo ha kakano, ʻumaʻā loto ʻo ha tangata, ka ko e ʻOtua. So ko kinautolu eni ko ē ʻoku nau ʻiloʻi ko ē ʻa e ʻOtua. Ko kinautolu eni naʻe, manatuʻi ko ʻetau ʻilo ko ē ʻOtua, tau ʻilo fekauʻaki mo e ngaahi fakahā, mo e meʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua kiate kinautolu. Pea ko e fakaʻosi, tau pehē te u kiʻi lave nounou ki he veesi hono 14. Pea naʻe hoko ʻa e folofola, pea naʻe hoko ʻa e folofola ko e kakano, ʻo ne fokotuʻu hono tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Pea naʻa tau mamata ki hono Sikaina, ko ʻoku hā langilangi naʻe taau mo ha ʻAlo tofu pē taha kuo haʻu mei heʻene Tamai, tā ʻoku ne fonu ʻi he kelesi mo e ʻaloʻofa. ʻOku talanoa eni taimi ko ē naʻe hoko mai ai ko Sīsū Kalaisi ki māmani. Ko e lea eni ʻa Sione, ʻene tohi. Tala mai kiate kitautolu, naʻe hoko ʻa Folofola ʻo kakano. Naʻe anga fēfē? Hoko ʻa Folofola. Ko hai ʻa Folofola? Sione vahe 1, Sione 1. Ē? Naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa Folofola. Pea ko e ʻOtua ʻa Folofola. Pea naʻe, ʻio. Ko naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa Folofola. Ko naʻe ʻi he kamataʻanga, ē. ʻAi tau sio ki he veesi hono ʻuluaki. ʻI he kamataʻanga, ʻi he paaki ko eni, ʻi he kamataʻanga, ʻoku ʻi ai ʻa Folofola, pea naʻe feangai mo e ʻOtua ʻa Folofola, pea naʻe ʻOtua ʻa Folofola. Naʻe ʻOtua ʻa Folofola. Aʻu mai ki he veesi hono 14, pea tala mai kiate kitautolu, pea naʻe hoko ʻa Folofola ko e kakano. Ko hai ʻa Folofola? Ko e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻuhinga mai naʻe hoko ʻa Folofola ʻo kakano, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi ia. ʻO ne fokotuʻu hono tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Pea naʻa tau mamata ki hono fofonga. Ko e Sikaina ko eni ʻoku ʻasi he paaki ʻe taha. Pea naʻa tau mamata ki hono fofonga. Ka ko e langilangi naʻe taau mo e ʻAlo tofu pē taha kuo haʻu mei heʻene Tamai, ē? ʻA ia naʻa nau mamata kiate ia. Ko e nāunau kotoa pē ʻoku fakatatau, ē, ki he Tamai. Tā ʻoku fonu ʻi he kelesi mo e moʻoni. Sai. Ko ʻeku tokanga lahi ki he foʻi tuʻunga. Ko e meʻa ʻe ua naʻa nau mamata, meʻa ʻe tolu, ē. ʻUluaki naʻa nau fakatokangaʻi hono fofonga, pe ko hono fōtunga. Ko e haʻu mei he Tamai. Fonu ʻi he nāunau. Fonu ʻi he langilangi, ē. The glory, ʻasi ʻi he fakapālangi. Ko hono fofonga, naʻa nau fakatokangaʻi, ko e nāunau ko ia, naʻe haʻu mei he Tamai. Naʻe anga fēfē? Hiki he tangata ko eni. Kapau te tau fakatokangaʻi ʻa e ʻalu atu ko ē ʻa Mōsese ko ē ki he, ʻene ʻalu atu ko ē ki he fuʻu vao. ʻA ia ko ē naʻe vela, ē? Naʻe ui ko e talatalaʻāmoa nai pe ko e hā, faʻahinga vao ko eni. Pea taimi ko ē naʻe ʻunu atu ʻa Mōsese ki ai, ʻoku ʻikai ke mamata, ka ne fakatokangaʻi ʻoku vela foki. ʻAlu atu ko ia, ko e meʻa ko ē naʻe fakatokangaʻi ʻe Mōsese ia. Ko e leʻo ko ē naʻe fanongo ko ē, naʻe lea mei he afi ko eni, tau pehē ko ē. Ka ko e ʻOtua ia, ē? Toʻo hoto vaʻe, ko e potu māʻoniʻoni, ē? Ko e tokotaha māʻoniʻoni, ē? Naʻe hoko mai ki māmani. ʻA ia ko ē, naʻa mau mamata ki hono Sikaina, ē? Mamata ki hono fofonga. Ko e nāunau tatau naʻe hoko mai mei heʻene Tamai. Ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko hono moʻoni, ko e hoko mai ki māmani, fānautama tangata. ʻOku tau talanoa ko e meʻa ko ē ʻe ua naʻe fakatokangaʻi, ʻoku fonu ʻi he kelesi mo e moʻoni. ʻE fakatokoua, ʻoku ou nofo fakakaukau lahi ki he folofola ko eni. Ko e tupu tonu ʻia ʻElohimi. ʻA ia ko e hangē ko e faʻu ko ē ʻa e punake, ē? Ko e tupu tonu ʻia ʻElohimi. Ko e tupu tonu mei he ʻOtua, ē? Pea ko e tāpuakiʻanga ʻetau moʻui ko eni. He ko e meʻa naʻe hoko mai ʻia Kalaisi, ko e kelesi mo e moʻoni. ʻE toe haʻu mo e meʻa, ē? Fonu ʻi he kelesi mo e moʻoni. Naʻa tau ʻilo mei he ʻaho naʻe ʻaloʻi ʻa Kalaisi ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe pekia ai. ʻE fonu ʻi he kelesi ʻataʻatā. ʻIkai ke ʻi ai ha moʻui ʻe mole. ʻO aʻu ē ki he mate kuo ne fokotuʻu mai. ʻIkai ke ʻi ai haʻane fakakaukau. Neongo e kovi mahataha ki ai. Pea neongo naʻe lahi e kau muimui takai ʻa Kalaisi. Ko e ngaahi ʻaho ni, ʻoku tau tokanga lahi ki he ngaahi taki lotu he ʻaho ni. Ē? ʻA ia ʻoku ko e tāmate. Ē? Ko e toki tuʻi, anga fakatuʻa. Haʻu anga fakatōkilalo. Haʻu ʻo fufulu e vaʻe kau ākonga. Ē? Kelesi pea mo e moʻoni fonu ʻi heʻene moʻui. Ne hā pea eʻa ia ʻi māmani ʻa e tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai hotau Fakamoʻui. Mole ke mamaʻo ke haʻu ia pea fakaʻeiʻeiki. Hē? Haʻu ia pea ngaahi ʻaho ni masiʻi ʻe fanga tokoua. Mo ʻene lau ka meʻa. Ko e meʻa ia ʻoku vilitaki ʻa māmani ki ai, ke tangutu he ngaahi fuʻu sea fakaʻeiʻeiki. Ko e toki tokotaha eni. Ē? Kapau te tau fakatokangaʻi e kosipeli, naʻe feinga e kakai ia ke fakanofo tuʻi ia. He ne fai ʻa e fakamoʻui mahaki, ko e mana, fakaʻā e kui, fakaʻeveʻeva e pipiki. Ko e ngaahi ʻaho ni, ko ʻene fai pē ha taha kiʻi mana fakamoʻui pē, kuo ʻosi heka e ngaahi fuʻu sea ʻoku māʻolunga. Anga fakatuʻa moʻoni, ē? So ko e meʻa eni ʻe ua naʻe, meʻa eni ʻe tolu naʻe, ʻuluaki naʻe nāunauʻia e ʻOtua. Hokosi mai ʻa e ngaahi nāunau mei heʻene Tamai. Tau pē mei he Tamai. Ua, fonu he kelesi. ʻO fonu fēfē? Fonu fēfē? Sipi ʻe kou ʻaho ʻe taha. Hala ke te tei mumoʻi lea. Ko tautolu tuai pē ueʻi mai. Ko masiʻi. ʻAi, ʻe sio ko hoʻo totongi, ē? Kelesi ko ē ʻa e ʻOtua. Hala. Ena ʻoku lave ko ē ʻanenai. Ko e ngaahi ʻaho ni. Fakatuʻutuʻunga ko ē, ko e anga ko ē ʻa e nofo, ē? Kelesi ʻa e ʻOtua ia. ʻAlu pē ia ki lalo. Pea ko au, ko u sio ko ē ʻaku. Maʻemaʻekina au he ngaahi ʻaho ko eni. He ngaahi fuʻu. ʻOku ou tui ko e kelesi, ko e meʻa mahuʻinga taha. Kelesi ʻoku anga fakatōkilalo. Ko e kelesi ʻoku. Pea ko e moʻoni naʻe nofo maʻu pē ai ʻo aʻu. Fakamaauʻi pē talaange pē ʻe Sīsū ia. Naʻe fanauʻi au ke u fakamoʻoni ki he moʻoni. Ē? Fonu ʻi he kelesi pea mo e moʻoni. Kae kehe ke u tukuʻi atu. Tuku vave pē ʻetau taimi. Pea ʻoku fakamālō ki he ʻEiki ko e kei maʻu faingamālie ke vahevahe ʻene folofola. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. ʻOku kau eni he. Ko e hoko hifo, hangē ko e fakatalanoa. Ko e kiʻi foʻi lea ko ē he veesi 12 naʻe ngāueʻaki, foʻi kamata pē foʻi lea he veesi 12 ko e pē ka ka ʻilonga ʻa kinautolu, ka ka ʻilonga ʻa kinautolu. ʻIkai ko ha tuhu ia, ʻikai ko ha tuhu fakalūkufua ia. ʻOku tuhu fakafoʻi. ʻOku fekaukauʻaki eni ia pea mo e maama, pea mo e maama ʻo e laumālie ʻa e tangata. Ka ka ʻilonga ʻa kinautolu. Ko kinautolu pē, ko Satu, ʻi he lea ko ē ʻi he folofola ʻa Sione, mahinoʻi ʻe Sione ia ʻa e ʻulungaanga ʻa e ʻOtua. Ko e ʻulungaanga ʻa e ʻOtua, ko kinautolu pē ʻoku tui kia Sīsū. ʻOsi mahinoʻi ʻe Sione e foʻi moʻoni ko ia mei heʻene hiki ko eni. He ʻikai, ʻoku ʻikai noaʻia e ʻOtua. Ka ka ʻilonga pē, ē? Ko e fehuʻi ʻoku ke kau ai, ʻoku ke kau nai ai, he ko e lau ko ē folofola ʻoku pehē, ko kinautolu pē naʻe maʻu ia. Pe ko e lau ko ē tohi ko Sione, kinautolu ʻoku tui piki, ʻoku tui. Ko kinautolu pē ʻoku tui pikitai te nau maʻu e moʻui taʻengata. ʻI he kiʻi foʻi konga ko eni veesi 12 ʻoku pehē, ko kinautolu pē naʻe maʻu ia. Fehuʻi, ʻoku ke maʻu nai ia? ʻOku ke kau nai ai? ʻOku tuʻunga ko e, ʻoku ʻi ai leva e fehuʻi mei ai. ʻOku tuʻunga mei he hā hoʻo maʻu ia? Naʻa ke maʻu fēfē ia? Ke fakamoʻoniʻi ʻoku ke maʻu moʻoni ʻa Sīsū. ʻEiki, ʻe anga fēfē hono fakamoʻoniʻi ʻoku mau maʻu koe? Ko e fehuʻi hono ua ia. Fehuʻi ʻuluaki, ʻoku tō mei he veesi 12 ʻoku pehē, Pehē ko e lau ko ē veesi 12. Ka ka ʻilonga kinautolu naʻe maʻu ia, ʻoku ke maʻu nai ia? ʻOku ke maʻu nai ʻa Sīsū? Fehuʻi ia mei he veesi 12 kiate kitautolu. ʻOku ke fakapapauʻi nai ʻoku ke maʻu nai ia? He ko e lau ko ē ʻa e folofola, ko kinautolu pē naʻe maʻu ia, ko kinautolu pē ʻoku maʻu ʻa Sīsū. ʻOku ke maʻu nai ʻa Sīsū? Fehuʻi ʻEiki, ko e hā e meʻa ʻoku hoko kiate kinautolu ʻoku maʻu koe? Hoko atu leva kiate kinautolu, naʻa ne fakamafaiʻi kinautolu. Sio ki he taumuʻa ko ē ʻEiki. ʻIlonga e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. He ko e tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai, ko ha faʻahinga tuʻunga ke toki fakamafaiʻi pē ʻe ha mafai fakaʻotua. Ke lava ʻetau liliu, ʻetau liliu. Ke toe lava hotau ngaohi. He ko e lau ko ē folofola ʻEiki, sio ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko kiate kitautolu. Ko e meʻa ʻoku hoko kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko ha fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Ko e fānau kitautolu ʻa e mate. Ko e fānau kitautolu ʻa e angahala. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko kiate kitautolu. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko kiate kitautolu? Ko e meʻa ʻoku hoko kiate kitautolu, ko e fānau kitautolu ʻa e angahala. He ko e haʻu ko ē ʻEiki ʻo ne talanoa he veesi 12 naʻa ne pehē, ko kinautolu pē naʻe maʻu ia, te ne fakamafaiʻi ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e foʻi liliu ia. Ko e mafai pē taha ʻa e ʻOtua ʻoku ne lava ke fakamafaiʻi kitautolu, ʻo ʻikai ke toe hoko kitautolu ko e fānau ʻa e angahala, ka ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e fakamoʻoni ia. He ko e ʻuluaki fekau, ko e ʻuluaki fehuʻi ko ē ʻoku toʻo mai mei he veesi 12. ʻOku ke ʻiloʻi nai ʻa e ʻEiki? ʻOku ke maʻu nai e ʻEiki? ʻOku ke maʻu nai, pe ʻoku ke tui nai ki he ʻEiki? Kapau ʻoku ke ʻio, ʻe hā meiate kitautolu ʻa e anga ko eni, te tau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua? He kapau ʻoku moʻoni, te pehē, ʻio. ʻOku ʻikai ko ha foʻi polokalama ia ʻo e lotu. Ko e ʻulungaanga ʻa Sīsū, ko e momeniti hoʻo maʻu ʻa Sīsū, ʻi he lau ko ē folofola ʻo e ʻaho ni veesi 12, ʻoku ne fakamafaiʻi kitautolu. Naʻa ne lea foki kia Pita pē, Pita. Taimi ko ē naʻa ne ui ai pē, mou haʻu ʻo muimui kiate au kau hanga ʻo ngaohi kimoua ke mou hoko ko e toutai tangata. Ko e fakamafai. Ke liliu kitautolu mei he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Lea ko ē ʻEiki naʻa ne pehē, ʻoku ou nofo heni he ko e, Pita, ʻoku tau faʻa ʻi ai foki e taimi lahi ʻoku tau faʻa vava lahi pē. Ka ʻoku ʻi ai foki e taimi lahi ʻoku tau nosi noaʻia pē tautolu ʻi he anga ʻetau fakakaukau. Hangē ko eni. Tau pehē tautolu tau ʻosi maʻu tautolu ʻa Sīsū. ʻOsi pē ko ē pea tau fakakaukau ai pē tautolu ʻetau ʻulunga, ʻetau anga, mo ʻetau tōʻonga, ʻosi ko ē pea tau ʻalu pē tautolu ʻo lotu ʻi he fakakaukau tau ʻosi maʻu pē tautolu ʻa Sīsū. Ka ko e maʻu ʻa Sīsū, ko e fakaʻilonga, ko e meʻa ʻoku hoko. Ko e meʻa ʻoku hoko kiate kitautolu heʻetau maʻu ʻa Sīsū, ʻoku ngāue ʻa e ʻEiki ʻoku tau maʻu ʻi heʻetau moʻui. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku ke maʻu ʻa Sīsū, pe ʻoku ou maʻu ʻa Sīsū. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku fai heʻetau moʻui. ʻOku liliu ʻetau moʻui. Ke tau hoko ko e fānau ʻa Sīsū. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, ko e ʻulungaanga faka-Kalaisi ʻoku hā ʻe hā meiate kinautolu ʻoku maʻu, ʻoku nau maʻu ʻa Sīsū. ʻI he taimi lahi ʻoku tau pehē ʻoku tau maʻu ʻa Sīsū, ka ko ʻetau anga ʻa loto mo ʻetau tōʻonga, ko e tētēvolo atu. ʻEtau anga mo ʻetau tōʻonga, ko e anga kovi atu. ʻI heʻetau lea, ʻi heʻetau fakakaukau, ʻi he meʻa ʻoku tau fai, ʻi heʻetau sio, ʻi heʻetau ala, ʻi heʻetau laka. ʻOku ʻikai ko ha tōʻonga ia mo ha anga ʻa ha tokotaha ʻoku ne maʻu ʻa Sīsū ki hono loto, ki hono laumālie. He ko e lau ko ē folofola he veesi 12 pē, ko kinautolu pē ʻe maʻu ia, ʻE fakamafaiʻi kinautolu ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻasi e foʻi fakalea heni ko e fānau ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau faʻa leaʻaki, pea tau faʻa ngāueʻaki lahi ʻi heʻetau maʻu. Ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Ka ko ʻetau anga mo ʻetau tōʻonga, ʻoku ʻikai ke fakaʻotua ia. Te tau fehuʻia leva, te tau foki leva ʻo tangutu hifo. Mahuʻinga ʻaupito eni kāinga. Ke tau foki ʻo tangutu hifo ʻi he lilo, ʻo fakafehuʻia kitautolu ki he ʻEiki. ʻEiki, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻiate au? ʻOku maʻu heʻeku ʻatamai mo ʻeku fakakaukau ʻoku ou ʻilo koe, ʻoku ou maʻu koe. Mahinoʻi pē Sīsū ʻetau tōʻonga. Mahinoʻi pē he ʻEiki ia, mahinoʻi pē he ʻOtua ʻetau tōʻonga, ʻetau tōnounou. Ka ko e palopalema kitautolu, tau tōnounou. Ko e ʻalu ʻetau tōnounou ʻatautolu, ʻo tau fakatonuki ʻoku moʻoni pea mo totonu he hala fononga lotu ʻoku tau fai. Kāinga, ʻoku hala e meʻa ʻoku hala, pea ʻoku tonu e meʻa ʻoku tonu, pea ʻoku moʻoni ʻa e meʻa ʻoku moʻoni. Ke ʻoua te tau hanga ʻo mix noaʻia. Ke ʻalu pē ʻa ʻetau fehālaaki ʻatautolu mo ʻetau tōnounou, ʻo ʻikai ke tau toe ongoʻi, tau toe ongo noa leva ia. ʻIkai ke tau toe ongoʻi tautolu ʻetau tōnounou mo ʻetau fehālaaki ko ha tōnounou mo ha fehālaaki. ʻOku nōmolo pē ki he hala fononga ʻetau moʻui. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, sio ki he lau e folofola ʻoku pehē, ko kinautolu pē naʻe maʻu ia. ʻIkai ke tuhu ia ki māmani kotoa. ʻIkai ke tuhu ia ki he fāmili kotoa. ʻOku ʻi ai ʻa māmani, ʻoku ʻi ai e fāmili, ʻoku ʻi ai e kakai. Ka ʻi he lotolotonga kinautolu, heʻikai pē ke nau hoko kinautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua, kae ʻoleva ke ʻuluaki fakamafaiʻi kinautolu. Heʻikai ke fakamafaiʻi kinautolu kae ʻoleva ke nau ʻuluaki maʻu ʻa e tokotaha ko ia. Lau ko e folofola ʻoku pehē, ko kinautolu pē naʻe maʻu ia, ʻe fakamafaiʻi kinautolu. ʻE fakamafaiʻi koe, pea ʻe fakamafaiʻi au. ʻI he lau ko e folofola, ʻoku mamaʻo ʻaupito pē nima e tangata mei heni. ʻE ngaahi fakapapālangi pē, he ʻoku hoko ngaahi ʻaho ni ʻa Pita pehē, ʻoku toki fakamafaiʻi kitautolu ia ha ngaahi potu siasi, pea tau toki hoko ko e fānau ʻo e ʻOtua. Hangē ko eni. Pea ʻuluaki fakamafaiʻi, pau ke ʻalu koe ki he siasi, pau ke ʻalu koe ki he lotu, pau ke ʻalu koe ia fai ha ngaahi ako. Pea toki ʻoatu ha mafai kiate koe, pea toki lava fai ha ngaahi ngāue fakaʻotua. Lau ko e folofola ʻoku kehe ia. ʻI he lau ko e folofola ʻoku pehē, ko koe ʻoku ke maʻu ʻa Sīsū, ʻe fai ngāue ʻEiki kiate koe ʻi he fakamafaiʻi kitautolu ke tau hoko ko e fānau ʻo e ʻOtua. Ke tau hoko ko e fānau ʻo e ʻOtua. Ko e palani fisifisimuʻa ia ʻa Sihova. Ke liliu kitautolu mei he fānau ʻa e angahala ki he fānau ʻo e ʻOtua. Pea Pita ʻoku mālie ia, ʻoku mālie ia ʻaupito he. He ko e fehuʻi ko fai au pē. Ko e fānau ʻo e ʻOtua, tau fakafehuʻia, ʻoku fēfē fānau ʻo e ʻOtua? ʻOku totonu, he pea pehē leva veesi 13, ʻoku alasi lahi ia he veesi 13. Te veesi 13 pē. ʻA kinautolu naʻe ʻikai fakatupu ʻe ha toto. Uou, ko au ia ko e tupu mei he toto. Pe ʻe he loto ʻo e kakano. ʻOiauē, ko au ia ko e fanauʻi mei he kakano. ʻUmaʻā ʻe ha loto ʻo ha tangata. Ko au ia ko e haʻu mei he tangata. Talanoa he folofola, talanoa he folofola ia, sio he tuʻu ʻo talanoa he folofola, ko e meʻa kehe ʻaupito kita ia. Ko e meʻa kehe ʻaupito pē, ko e taimi ʻoku te fakakau, ʻoku faʻa contradict e anga ʻetau fakakaukau. Tau toʻo mai pē tautolu e foʻi fakakaukau ʻa e tangata ʻe tau pehē, ko e fānau ʻa e ʻOtua. Hangē ʻo tau fakatātā pē ʻo tau hangē pē ko e fānau kitautolu ē, naʻa tau tupu mai mei ai. Ko e fānau ko eni ʻoku ʻuhinga e ʻEiki ʻoku fakamafaiʻi ko ē ʻe Sīsū ki he ʻOtua, ʻoku mamaʻo ia mei he nima ʻo e tangata. ʻOku ou mālieʻia ʻaupito ʻe Pita ʻi he lau ʻa Paula, he tohi fakapālangi ʻene pehē. Ko kinautolu fakatupu foʻou ʻi he ʻEiki, naʻa ne ngāueʻaki e foʻi lea ko e new creature. Ko e foʻi sio loloto ʻaupito naʻe fai ʻe Paula ko ia. He ko e foʻi sio ko eni, ʻoku ou nofo sio atu ko ē ki ai he taimi ni. Ki he tokotaha ʻoku ui ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e new creature. ʻOku kehe ʻaupito, ʻaupito ia. Pea mei he tangata. Neongo hangē ko eni. Sio he talanoa ko e folofola. Neongo ʻoku ke ʻi he sino ko eni. Pea neongo ko ʻetau hā, tau fehāʻaki. Ka ke fakatokangaʻi e anga ʻa e toe hanga he ʻEiki ko e foʻi lea he veesi 12. ʻA e anga hono fakamafaiʻi he ʻEiki ha moʻui. ʻO ʻikai leva toe, ʻo motumotuhi leva kita ia mei he anga fakakakano mo e anga fakatangata. Ko e meʻa ʻoku tau faʻa talanoa ai ʻe Pita pea tau faʻa pehē, ʻetau fanongo ko ē ki he foʻi lea ʻoku pehē. ʻOku tau kei kakano. ʻO ia pē ʻoku tau kei kakano pē, ʻoku tau kei tangata pē. Ko e foʻi konga folofola ko eni ia. ʻOku fakahalaki ʻaupito e foʻi lau ko ia. ʻA e pehē ʻoku tau kei kakano pē, ʻoku tau kei tangata pē. Talamai he konga folofola ko eni, ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ha fakatupu ia ʻe ha toto, pe ʻe he loto ʻo kakano. Ke tau pehē ko ʻoku tau kei kakano. Pe ʻumaʻā ʻe ha loto ʻo ha tangata. Ke tau pehē ʻoku tau kei tangata. ʻA ia ʻosi mamaʻo ʻaupito pē ʻa e fānau ʻa e ʻOtua mei he nāunau fakakakano. Naʻa ke fakalave fakaʻanenai Pita ki he lea ko ē, fehuʻi foki, Sīsū pe ko hai ʻi heʻenau lau. Ko e tali ko ē naʻe fai ko ē ki ai, pea naʻe lea e ʻEiki pehē, naʻe ʻikai fakahā ia kiate koe. Ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai ke fakahā ia kiate koe, ko e he kakano mo e toto. ʻA ia, ke fakatokangaʻi e lea ʻa e ʻEiki, naʻe ʻosi mahinoʻi pē he ʻEiki ia. ʻA ia, mahino mei he talanoa ʻa e ʻEiki ko ia, he ʻikai pē fetaulaki ʻa e kakano ia pea mo e toto, ke ne mahinoʻi e ʻOtua. Naʻe ʻosi lau pē ʻEiki ki ai. Ko e lau pē ʻEiki ia pehē, ʻoku ʻikai momoʻi ʻaonga ʻa e kakano ki he laumālie. Ko e lea ʻa e ʻEiki. Pea tā neʻineʻi pē ia, ko e kau foki e kāinga ngaahi Saame mālie, ʻo e tau faʻa fanongoa pē tautolu ia. Ko e loto mafesifesi. Pea ko e Saame pē he ʻaho ni, Saame 117, Saame 117, veesi 3, pē, he ko e loto mafesi, ʻoku ne faitoʻo. Sio he ʻalu ko ē talanoa ʻa e ʻEiki, ʻo ʻalu ia ki he māʻulalo taha, ʻoku toki mahinoʻi he tangata hono laumālie ʻoku ʻi ai, ala mai ʻOtua. Lau pē ke u faʻa lau, ʻoku lau pē ke tohi e Saame, ʻa e tokonia he ʻOtua ʻa kinautolu ʻoku vaivai. Mo anga māʻulalo. ʻA kinautolu naʻe ʻikai fakatupu ʻe ha toto, pe ʻe he loto ʻo kakano ʻumaʻā, ʻe ha loto ʻo ha tangata ka ʻe he ʻOtua. Masiʻi ʻoku ou mamafa ia heni Pita, ko e tuʻunga ni, ʻi heʻetau nofo sio ki heni, ʻoku hanga he talanoa ko eni ʻo ʻomi e fakatātā mo e foʻi ʻīmisi totonu. Ke tau maʻu ʻaki pea ke tau nofo ʻaki ko e fānau ia ʻa e ʻOtua. Ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai kākunga e toto, kakano, pea mo e tangata ki ai. Ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻoku pehē leva he lau e konga kimui veesi 13, ka ʻe he ʻOtua. Ko e ʻOtua. Ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻoku fakalele kakato he ʻOtua ʻene moʻui. ʻA hono laumālie, ʻa ʻene ʻatamai, ʻa ʻene fakakaukau. Ko e fānau ia ʻa e ʻOtua. He tau faʻa toʻo maʻamaʻa pē foki ʻe tautolu. Ka ʻi he lau ʻa e folofola ko eni, ʻa kinautolu pē naʻe maʻu ia. Ka ka ʻilonga kinautolu naʻe maʻu ia, naʻa ne fakamafaiʻi kinautolu ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻIo, ʻa kinautolu ʻoku tui pīkitai ki hono huafa. ʻA kinautolu ʻoku tui pīkitai ki hono huafa. ʻA kinautolu naʻe ʻikai fakatupu ʻe ha toto, pe ʻe he loto ʻo e kakano, ʻumaʻā ha loto ʻo ha tangata, ka ʻe he ʻOtua. Masiʻi, te nofo sio ki he foʻi konga veesi 13. Kapau naʻe ʻikai fakatupu koe ʻe ha toto, ha kakano, ha tangata, ko hai koe? Ka pehē leva lau folofola. Masiʻi ko ka ʻe he ʻOtua. Ko e ʻāngelo ʻosi. ʻE foki ki foʻi talanoa ʻoku ou faʻa fakakata ʻaki. Ka ʻoku faʻa lea foki au, ʻoku ou fakakaukau mai ki he foʻi konga tohi ko eni. Veesi 13. ʻE faʻa pehē. Pehē ko e kau ʻāngelo foki ke nau ʻita nautolu ia. Ka ko e fatongia ʻa e tuʻu e konga tohi. Foʻi veesi 13. Kapau ʻi ai taimi lahi tau faʻa ʻalu ʻo mamaʻo ʻaupito ʻetau moʻui pea tau fakahoa atu e fānau ʻa e ʻOtua ki he ngaahi meʻa kehekehe. Kapau ʻoku te faʻa ʻalu ʻo aʻu ki ha taimi ʻoku te mamaʻo atu, pe ko e hā e fānau ʻa e ʻOtua pea te foki mai veesi 13. Te te foki mai kita ki hē. ʻOku ʻikai ko ha tangata ia, ko e ʻāngelo ia. Ē? Ko e ʻāngelo pē taha ʻoku fakatupu he ʻOtua. Ē? Fakatupu he ʻOtua. Pehē lau folofola. Ko e ʻāngelo fakatupu ʻe ha toto, pe ʻe he loto ʻo e kakano, ʻumaʻā ha loto ʻo ha tangata, ka ʻe he ʻOtua. Ko e foʻi konga folofola ko ē, ʻoku ne fakamatalaʻi ʻaki ʻa e fuʻu mafi, mo e fuʻu lahi, mo e langilangi ʻo e ngaohi tangata ʻa e ʻEiki. Ko e lea ko ē ʻa e ʻEiki naʻe pehē, ko nautolu fanauʻi he kakano, ko e kakano. Pea ko kinautolu fanauʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e laumālie. Ke fatongia ko ē kehe ʻaupito ē. Kehe ʻaupito pē fuʻu mafi, toe ngaohi foʻou kitautolu ʻe Sīsū. Haohaoa pea maʻa. Pea taau ia mo te nofo fakakaukau atu. Ko e ngaohi he ʻOtua. Mamaʻo ʻaupito mei he tangata. Mamaʻo ʻaupito mei he toto. Mamaʻo mei he kakano. Mamaʻo mei he loto e tangata. Mei he tangata. Kehe ʻaupito foʻi ngaohi ia ko eni. ʻE Pita, naʻa tau toki fanongo pē he tohi ʻa Sēnesi, ʻa e fakatupu he ʻOtua ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. Fakatupu mei he kelekele. Pea ko e ʻalu ko ē talanoa he tohi ko ē ʻa Sēnesi ʻo ʻosi ko hono tauteaʻi ko ē naua pea pehē leva e lau ʻa e ʻOtua. Ka ko koe, te ke foki ki he efu. ʻA ē naʻe ngaohi, naʻe fakatupu koe mei ai. Talanoa Sīsū ko eni kehe ia. Fanongo, fanongo ē, ʻoku ʻasi heni e toe meʻa, e toe fakatupu foʻou ia. ʻA kinautolu naʻe ʻikai fakatupu ʻe he toto. Naʻe ʻikai fakatupu ʻe ha toto, pe ʻe he loto ʻo e kakano, ʻumaʻā ʻe ha loto ʻo ha tangata, ka ʻe he ʻOtua. Mālie ʻaupito e anga ʻetau folofola. Teʻeki ke u, masiʻi ʻoku ou manumanumelie ia ʻaupito e konga folofola. Kae kehe, te u tuku atu, ʻe hoko atu ʻe ma, ʻoku ou tui pē, ʻoku toe pē ma foʻi takai ʻe taha, ʻosi ʻo ma fakamāʻopoʻopo mai. Mālō.